Apa amalan-amalan yang patut dibuat, amalkan di akhir zaman ini, Ustaz? Tidak ada amal yang paling afdal dilaksanakan di akhir zaman ini selain daripada zikir. Karena yang paling banyak melalaikan kita, Twitter, BBM, WhatsApp, FB, Twitter, browsing, launching, surfing, macam-macam, membuat kita lalai daripada Allah SWT. Maka berzikir, ya Rasulullah, ayul a'mal khairun, apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Di antara amal-amal yang banyak ni, apa amal yang paling baik? Apa kata Rasulullah? Antufariqad dunya, kau mati meninggalkan dunia, walisanuka ratbun, lidahmu dalam keadaan basah, bizikrillah, berzikir dengan Allah. Inilah yang saya bingung sampai hari ini, Ustaz. Kenapa? Ustaz Anu kata zikir paling elok subhanallah, Ustaz ini kata zikir paling baik Allah Allah, Ustaz ini kata zikir paling bagus astaghfirullah, Ustaz ini pula berkata zikir yang paling eloknya astaghfirullah. Lalu satu pun belum saya amalkan. Pilihlah salah satu. Kalau kau nak amalkan astaghfirullah, baik. Man lazimal istighfar, sesiapa yang memperbanyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, setiap kesempitannya dibagi kelapangan, wa min kulli hammin faraja, kesusahan hatinya diberikan Allah jalan keluar, wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberikan jalan dari yang tidak disangka-sangka. Saya istighfar saja, baik. Saya solawat saja, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, baik. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyara, Allah balas 10 kebaikan, wa utat anhu asyara sayyiat, ditutupi 10 dosa kesalahan, wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan. Kalau banyak berselawat, dinaikkan 10 darajah tingkatan. Banyak-banyak berselawat. Guru saya mengasihi saya, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim subhanallah, baik, tak salah. Banyak-banyak zikir, jangan sampai putus zikir. Zikir ni hisnul hasin, menjadi benteng tembok kita. Masuk ke hutan, pergi ke tempat macam-macam, datang hantu setan jin mengganggu, maka tak ada tempat lain daripada zikir. Puncak daripada zikir, zikir itulah yang akan menolong kita nanti saat malaikat maut mencabut nyawa. Datang zikir yang selalu kita sebut itu, membuat kita menyebut akhir kalam la ilaha illallah. Apa hukum jadi tukang make up kawin, juru solek? La tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, janganlah bersolek-solek jahiliyah. Ada yang boleh sebab dia lepas sakit, dia habis sakit, jadi muka dia, wajah dia ni pucat. Kalau nampak kita dalam gelap, kita pun lari, membaca ayat kursi 2-3 kali. Susah nak bezakan mana dia, mana hantu. Ini orang macam ini boleh dia pakai bedak untuk membalikkan warna kulit dia saja. Tapi yang sudah elok macam ini, inilah susahnya. Kita ni kan orang Malaysia, Indonesia, Filipina, Brunei Darussalam, Singapura, itu kan Melayu, mirip-mirip semua. Tapi yang ditonton Korea. Maka kita nak putih macam Korea. Akhirnya dipakailah bedak putih, tangan hitam. Jadi terlampau memaksakan diri. Tak usahlah. Kecantikan itu bukan kerana cantik kerana bekas, cantik kerana habis berwudu, cantik kerana membaca Al-Quran. Itu yang mesti dijaga. Jadi sebaiknya perbuatan-perbuatan yang macam ini, andai pun dapat duit, tak ada barokah. Padahal yang kita minta ni barokah. Kalau minta akidah, salamatan fid din. Kalau badan, wa'afiatan fil jasad. Kalau ilmu, waziyadatan fil ilmi. Tapi kalau rezeki, wabarakatan fil rezeki. Kita minta barokah, tak ada barokahnya. Duit itu tak ada barokahnya. Duit apa? Duit hantu dimakan setan. Ustaz Somad, semoga Allah merahmati Ustaz Syahlu Arfian. Amin. Macam mana kita mengenal Allah 100% ibarat
tidak kurang tak lebih, boleh menjurus atau khusyuk mengerjakan solat. Bagaimana kita mengenal Allah? Mengenal Allah melalui sifat 20. Itulah akidah Asy'ari, Abul Hasan Al-Asy'ari. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil awadis, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, ayat, sama, basar, kalam. Makanya dulu ulama membuatkan sifat 50, 20 sifat wajib, tambah sifat mustahil, tambah sifat jaiz, tambah sifat nabi, tambah mustahil bagi nabi. Itu ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, supaya mengajarkan dia, karena Allah tidak berupa. Kalau dipejamkan mata nampak hitam, putih, merah, hijau, kelabu, itu bukan Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dari mana dia tahu? Mukhalafatuhu lil hawadis. Banyak-banyak laksanakan, beriman, beramal, berilmu, makan halal. Allah yang menurunkan khusyuk. Khusyuk itu bukan dari kita, dari Allah. Tapi yang menyiapkan cawannya kita, yang menyiapkan gelasnya kita. Kita siapkan dengan ilmu, Allah yang menurunkan. Walladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Dia yang menurunkan sakinah, khusyuk ke dalam hati orang beriman. Boleh jadi yang berbicara khusyuk ini lebih tak khusyuk. Boleh jadi dia tidak tahu tentang khusyuk, tapi Allah bagi dia khusyuk. Kenapa? Karena hati dia bersih. Siapkan ilmunya, Allah akan berikan. Tapi kata Syekh Ali Tontawi, khusyuk itu kata dia paling tidak connecting, tak putus antara mulut dengan hati. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya salat itu mulut bergerak. Datang tabi'in bertanya kepada Khabbab ibnul Ars, ya Khabbab, ya, Nabi itu kalau sholat mulutnya bergerak atau tidak? Kata Khabbab, Nabi kalau sholat mulutnya bergerak. Dari mana kamu tahu? Bittirabi lihyatih, aku tengok jenggotnya bergoyang. Ini sekarang ada orang sholat diam, tak apa dia baca. Ajalah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mulut dengan ini. Fahami apa yang dibaca. Saya tidak suruh hafal satu persatu, hafal artinya, enggak. Bila ada yang menghafal artinya baik, tak salah. Tapi kalau sampai dia tak hafal, tapi paling tidak dia paham. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah la syarika lahu wa bidzalika umirtu. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatulillah. Dari tempat wudu ke dalam masjid jangan lagi tasbih. Tak boleh tasbih. Nabi melarang tasbih. Tasbih, tak boleh tasbih. Kenapa? Merusak khusyuk. Dari tempat wudu tasbih, bukan tasbih, tasbih. Subhanallah, subhanallah. Datang orang sebelah kita nak bertanya, esok jadi macam mana kita pejabat? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jaga hati. Qul amru rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, Allahu Akbar. Macam naik kereta juga. Kadang-kadang udah agak-agak lari ke tepi, naikkan balik. Naikkan balik. Harus sentiasa waspada, harus sentiasa. Begitulah khusyuk itu dari awal sampai akhir. Selepas salat tetap juga kita khusyuk. Selepas salat tetap zikir, tak pernah putus. Nah ini, itulah mengapa dibuat tulisan-tulisan Arab, tasbih di tepi rumah, di tepi jalan. Supaya apa? Mata melihat, telinga mendengar. Inna sam'a, telinga mendengar. Wal basar, mata memandang. Wal fuad, berpikir, merenung. Ini tiga ni tak boleh putus. Telinga mendengar, mata melihat, hati merenung. Nah, ini masuk dari telinga ke hati, masuk dari mata ke hati. Maka melihat tulisan-tulisan cantik ini, Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Apa bacanya? Entah, tak tahu. Fahiya ilal alqani fahum muqmahun wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Surat Yasin. Masya-Allah. Di akhir, apa cara pembersih hati? Sakitnya apa? Sakitnya hasad. Doakan orang yang hasad itu. Awak hasad pada siapa? Pada dia. Sebab apa awak hasad? Sebab kereta dia baru.
Doakan dia tengah malam. Ya Allah, ini orang kereta baru, rumah besar, semuanya baik, maka hilangkanlah hasadku daripada dia, panjangkan umur dia, sehatkan badan dia. Memang berat, sebab bila kita hasad, hati kita busuk, doa kita lain bunyinya. Sehatkan dia ya Allah. Setiap malam bayangkan wajah dia. Saya haters yang selalu membuli, mengejek saya di internet itu saya doakan semua. Ya Allah, semua yang mencaci maki, menghamun aku di FB, di YouTube itu, panjangkan umur dia, murahkan rezeki dia. Mana pernah saya lawan? Pernah tak tuan puan tengok saya balas dia caci maki? Tak pernah. Sebab apa? Saya tak tahu password. Semua admin. Itu kita jangan sampai kita dikuasai oleh teknologi ni. Kita mesti maka doakan. Tapi dia ni ustaz, ini ujian. Kita mesti doakan dia. Anak kita berkawan baik, sama-sama satu sekolah, sama-sama baik, tapi rupanya jodoh berkata lain. Anak dia lebih dulu nikah. Datang marah kita, datang hasad, kita tetap datang. Datang jemputan walimah nikah dia, tetap kita doakan. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Bersihkan hati. InsyaAllah. Allah doa malam, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, bersihkan hatiku dari sifat munafik, wal hasad, daripada hasad, wal kibriya, daripada angkuh dan sombong, wal riya, daripada penyakit riya dan sum'ah. Minta kepada Allah, Allah yang akan menolong. Intan surullah, kalau kau tolong agama Allah, yang surkum, maka dia akan menolong kamu. Bolehkah ceritakan sikit banyak akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sikit banyak, sikit ajalah kalau gitu. Sikit akhlak Nabi akhlaknya kepada haiwan. Kalau kepada manusia biasa, ini kepada haiwan. Datang orang mengambil api, dia bakar sarang semut, dia cucuk-cucukkan sarang semut. Datang Nabi marah. Apa kata Nabi? La yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tidak boleh menyakiti dengan api kecuali Allah pemilik api. Ada orang susah, ada orang senang menengok semut yang lari tunggang langgang lintang pukang. Senang. Tengok. Bayangkan, kepada semut saja. Tengoklah Nabi Sulaiman alaihissalam, dia tahan tenteranya. Hai pasukan tentera, jangan kamu lalu, jangan. Kata tentera, kenapa? Aku dengar panglima semut sedang berkata, ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Hai para semut-semut, masuklah kamu ke dalam sarang, karena Sulaiman dan bala tenteranya akan lalu. Nanti jangan sampai terinjak pecah perut kamu. Yahtimannakum, akan menginjak pecah junud Sulaiman, pasukan Sulaiman alaihissalam. Jadi kalau ikutlah akhlak Nabi, Masya Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Apa hukum melibatkan diri dengan forex? Semua bisnis. Kalau ibadah namanya fikih ibadah, solat, zakat, puasa, haji. Ada namanya fikih nikah, tolak, li'an, rujuk, khuluk. Ada namanya fikih siasah, mengangkat khalifah, menurunkan khalifah. Ada namanya fikih muamalah, yaitu jual beli, gadai, utang piutang, rahan, murabahah, permodalan, mudarabah bagi hasil. Maka semua jual beli, kalau tidak ada 3 unsur, maka dia boleh. Tidak ada ghish, tipu. Tidak ada zulm, aniaya. Tidak ada gharar, gambling, judi. Kalau tidak ada 3 ni, gambling. Kalau di dalamnya ada zulm, menganiaya orang lain. Kalau di dalamnya ada ghish, tipu, maka haram. Apapun namanya, ini akan berkembang terus. Bagaimana jual beli? Kalau ada, haram, tak boleh. Tidak pernah solat selama 15 tahun. Lama betul. Sekarang baru solat. Adakah dengan solat taubat ampunkan dosa saya? Solat sunat saya buat, solat tahajud saya buat, apakah mengharamkan ampun? Maknanya, apakah solat yang lalu-lalu itu mesti diqadha? Bila mu'allaf masuk Islam, dia tak perlu qadha solat. Inilah sedapnya jadi mu'allaf. Mu'allaf umur 60 tahun masuk Islam, 63 mati.
Baru 3 tahun, dosa tak banyak. Tapi bila orang Islam bertaubat umur 40, akil balik umur 10, 30 tahun sembahyang yang tinggal wajib diqadha. Sepakat 4 mazhab, Abu Hanifah Hanafi, Malik bin Anas Maliki, Muhammad bin Idris Syafi'i, Ahmad bin Hanbal Hambali. 4 mazhab sepakat tentang qadha solat yang tinggal. Tidak ada yang bisa menutupinya. La kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menutupi solat itu kecuali solat itu sendiri. Ada yang menyebut bila kami tidak, cara mengqadanya bagaimana Ustaz? Selepas solat isya tadi terus qadha. Usolli fardal isya 4 rakaatin qadaan. Jangan kuat-kuat, nanti kawan dengar. Allahu Akbar. Lepas solat subuh jangan, nanti tahu dia mana ada ba'diyah subuh. Balik ke rumah, di rumah solli fardal isya. Isteri bertanya, apa ni ba'diyah subuh? Tidak, qadha masa lalu dulu. Apakah hukum mengikuti pertandingan tinju? Ikut tinju atau ikut menonton tinju? Apa hukum menjadi pengajar? Pengajar tinju sama dengan pengajar silat. Di negeri Melayu silat, pergi ke Jepun taekwondo, aikido. Ini baik untuk mendiri kita. Siapa yang akan menolong Ustaz Somad kalau bukan pesilat-pesilat tadi yang hebat-hebat bodyguard itu? Tapi kalau habislah waktu, apalagi melaga manusia sampai berdarah-darah, sampai terluka, maka masuk dalam perbuatan zalim, aniaya. Jangan kita ikut mungkar. Man ra'a mungkaran, sesiapa di antara kamu yang melihat kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, robahlah dengan tangan. Olahraga sukan dalam Islam sudah ada. Alimu auladakum as-sibahah, berenang. Apalagi di Bandar Seri Begawan, berenang tu tepi laut. Yang muda-muda ni elok berenang, menghilangkan nafsu syahwat. Apalagi kalau sampai ke tengah, orangnya hilang sekalian. As-sibahah, berenang. Warrimayah, memanah. Mana? Saya ada 2 busur panah di rumah, dibagi jamaah. Warukubul khail, naik kuda, berkuda. Saya pekan lepas berkuda. Nak ambil gambar aja. Kuda, elok berkuda.